Hola a tothom i benvinguts a aquest nou vídeo. En el vídeo d'avui anirem cap al Berguedà, passarem per Alabaus, Ripoll, Berga i la Presa de Baells. Una ruta d'uns 425 quilòmetres i una durada d'unes 6 hores aproximadament. Comencem. Sortim de Cubelles direcció Manresa, on es desviarem cap a Sant Joan de Vilatorrada. Prenem a l'eix del Cardener direcció Súria i Cardona. Arribem a Cardona, on el seu castell ens dona la benvinguda. Girem a la dreta per prendre la B420 direcció Berga. Wait a second, I don't need you. Then why so settled? I miswithdrew. Still it feels just like I'm waiting for something better. Wait a second, I wanna stay up late with my heart in your head. Maybe stare too much cause you don't understand. You got me gone. You don't understand. You got me gone. But sometimes I might be a bit selfish when you're way too humble. Might be overzealous.
Berga es celebra la festa de la Patum durant la festivitat del Corpus Christi i el seu origen remunta des de l'edat mitjana, al segle XV. Va ser declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO el 25 de novembre del 2005 a París. El vocable Patum va néixer de l'onomatopeia del so del tabac, amb el que els berguedans de l'època acompanyaven el seu repic. El toc d'aquest instrument té dos temps, el primer feble, pa, i el segon fort, tum, d'aquí ve la Patum. Just the best you've ever had. Suddenly something has happened to me as I was having my cup of tea. Suddenly I was feeling depressed. I was utterly and totally stressed. Do you know you made me cry? Whoa, whoa. Do you know you made me die? El terme municipal de Cercs discorre bona part de la vintena de quilòmetres del canal industrial de Berga, una important obra d'enginyeria construïda entre 1885 i 1900, amb l'objectiu d'industrialitzar Berga a partir del recurs energètic i gratuït que era l'aigua. Llocs d'interès, entre d'altres, la Font Gran, la Font del Roure, Fons de la Basseta i de Calabòrnia, la Balma i l'embassament de Baells. Take my hands and come with me. We will change reality. So take my hands and we will pray. They won't take you away. They will never make me cry. No, they will never make me die. And the thing that gets to me is you'll never really see. And the thing that freaks me out is I'll always be in doubt. The animal, the animal, the animal instinct in me. It's the animal, the animal, the animal instinct in me. It's the animal, it's the animal, it's the animal instinct in me. It's the animal, it's the animal, it's the animal instinct in me. The animal, the animal, the animal instinct in me. It's the animal, it's the animal, it's the animal instinct in me. Aquesta bella vall del Prepirineu català ofereix al visitant un atractiu ventall de propostes. El romànic, l'empremta de Gaudí, les petjades de l'època medieval, etc.
to take over. Oh girl, don't look any further. Strange when you think of the chances that we both be in a state of mind, too cool to be careless, looking for the right thing. Oh baby, don't look any further. Tonight we're gonna taste a little paradise. rockin' all night long, baby. All night Daylight, daylight, I'll still be looking in your ebony eyes. and we'll go on. Go on and on and on. Damn, mambo G.I.O. Well, don't look any further. Don't you look no further. Damn, the champion bio. Well, don't look any further. Someone to count on Count in on. a world ever changing. Here I am, baby. Stop. What you standing for? What you need is a You lover. need love. Love you all over. Love me all over. Oh, baby. Don't you look any further, further. Don't look any further. Don't look any further. Tonight, Tonight we're gonna taste a little paradise. all night long. You rock me all night long. Daylight, Daylight, I'll still be looking in your ebony eyes. We'll go on and go on. on and on. Every day. Say, On and on. don't look any further. Don't you look no No. El coll de la Creueta és un coll de muntanya de 1921,700 metres, encara que el rètol de l'administració de carreteres del coll posa 1880. Fa de divisòria entre el cim de Pla Baquet a l'oest i el total de la Creueta a l'est. Els amants del ciclisme, el coll de la Creueta és considerat un dels grans ports de Catalunya i del Pirineu, una pujada llarga i exigent, especialment des de la vessant sud. En diferents competicions ha sigut port de muntanya, Volta Ciclista a Espanya 1998, 2000 i 2001, i a la Volta Ciclista a Catalunya 2014, 15 i 19. American woman gonna mess your mind. American woman, she gonna mess your mind. American woman gonna mess your mind. American woman gonna mess your mind. Say A, say M, say E, say R, say I, C, say A. Els alabaus, de l'estació d'esquí de la Molina. American woman gonna mess your mind. American woman gonna mess your mind. American woman gonna mess your mind. American woman, stay away from me.
Arribem a la Collada de Toses i girem cap a l'esquerra per la Nacional 260 direcció Ripoll. La Collada de Toses és un port de muntanya situat entre les comarques catalanes del Ripollès i la Baixa Cerdanya. La seva altura és de 1.790 metres. És un pas on la Nacional 260 troba un espai enmig de la serra del Cadí Moixeró i de les elevades muntanyes de la Vall de Núria. Els municipis on es situa són Toses al Ripollès i Alp a la Baixa Cerdanya. Get away from me, American woman. Mama, let me be. Go, gotta get away now. Go, go, go. I'm gonna leave you, woman. Gotta leave you, woman. Bye, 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 bye. You're no good for me. I'm no good for you. Gonna look you right in the eye. Tell you what I'm gonna do. You know I'm gonna leave. You know I'm gonna go. You know I'm gonna leave. You know I'm gonna go. I'm gonna leave. Goodbye, American woman. When the sun comes up on a sleepy little town down around San Antonio, and the folks are rising for another day, round about their home. The people of the town are strange, and they're proud of where they came. Ribes de Freser és una vila i municipi de la comarca del Ripollès, al Pirineu Oriental. Té dues estacions de Cremallera de Núria. Va néixer a l'empara del castell de Sant Pere i a l'entorn de l'església de Santa Maria. A l'època medieval va pertànyer al comtat de la Cerdanya, en el que va formar la subvegueria de Pires. Tradicionalment havia viscut de la pagesia i de l'explotació de mines fins a finals del segle XIX, en què, amb la revolució industrial, s'hi van instal·lar les fàbriques de paper, Can Sau, i les colònies industrials tèxtils, Can Recolons. La presència del tren té una gran importància a la vila. L'any 1919 hi arribà la línia del tren provinent de Ripoll, que el 1922 es complementà fins a Puigcerdà. Per la seva banda, el Cremallera de Ribes a Núria es va inaugurar el 1931. You can even hear the music at night. And though it's a part of the Lone Star State, people don't seem to care. They'll just keep on looking to the east. Amb el vostre permís, un record per l'Aris 74, Ràfegues al cel.
Ripoll és la capital de la comarca del Ripollès, bressol de Catalunya. Té interès turístic el monestir de Santa Maria de Ripoll, la Farga Palau, el Museu Etnogràfic i l'Escriptòrium de Ripoll. It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah, so go ahead, come and pick me up. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up my phone, so here I am. Relacionat directament amb l'aigua, una de les principals riqueses naturals del municipi, l'embassament de la Baells, va ser projectat a inicis dels anys 1970. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m., so here I am. Oh, you're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy, crazy.
morning comes, just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m., so here I am. Oh, you're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy, crazy. In every way I can find. You're crazy, crazy. The more I think of it, I might be crazy too. Crazy for wanting you, no. It's 9 a.m. Last night we fought down at the club, but yet you're here in my arms. The calling is crazy. I know that it's crazy, not logical. Fins aquí la ruta d'avui. Esperem que us hagi agradat. I call it love. You got me looking crazy, baby. These wicked little Per finalitzar, recordeu, si us han agradat els vídeos, feu un clic a la icona del dit amunt i també a la campaneta, i així estar informats de totes les novetats que anem penjant. Moltes gràcies a tots i a totes i fins al proper vídeo.